Muy buenos días, visitantes de YouTube y también de Facebook. Les estoy presentando un video de un problema de inyección, problema con la chispa. Es para un Saturno 96 1.9. El problema de este carro era que estas dos bujías aventaban menos chispa. El fuego era más bajo, la chispa era muy pobre. En cambio a estas, la chispa era demasiado fuerte. De hecho, aquí se puede apreciar el problema. Si se fijan, la chispa de este era muy pobre. Al revés, me había dicho que eran estos, pero no, es este. Más bien, la chispa de este era más pobre que esto. Estos dos estaban fallando. Lo lógico era cambiarle este código. Pues le puse un usado. Siguió con el mismo problema, puesto que este viene junto con su módulo. Al cambiar creímos que el problema era con la computadora. Se la cambiamos, la computadora. Después vimos que siguió con el mismo problema, fallando. ¿Qué se pensó? Pensamos que era el sensor del cigüeñal que hace la chispa. No hace la chispa, pero le manda una señal a la computadora. Esta señal es de AC y la computadora la convierte en milivoltios. La multiplica junto con la corriente, y aquí se reproduce la chispa. Pero la computadora controla la exactitud de la chispa que debe de aventar. Ahora bien, siguió con el mismo problema. Cambiamos los inyectores del pistón que estaba fallando. Otra vez con el mismo problema. Cambiamos también el regulador, con el mismo problema. El regulador es el que regula regula el gas con la cantidad exacta. Y luego seguimos con el sensor. Sin sensor, el sensor de oxígeno. Cambiamos también el sensor de oxígeno y siguió con el mismo problema. Seguimos con la EGR. Esta EGR es para la recirculación de los gases. El problema sí que te estaba aventando poquito presión por aquí para afuera del mofle, pero no era todo el problema. Eso era algo, no se le quitó. Bueno, en fin, voy a decirles cuál era el problema. Acá lo tengo. Acá está. Este era el problema. Sensor de la temperatura. Simplemente $12. $12. Lo que la computadora pudo haber costado $100. Esto 80. Esto 50 y este 50 y este 80. Los inyectores $75 cada uno, nuevos estoy hablando. Sensor de oxígeno 75, EGR 65, sensor del cigüeñal, que ese costaba $28. Todo eso se lo pusimos usado.
costó menos. Pero la batalladera por simplemente un sensor de la temperatura. Es todo y gracias por ver el video.